Selamlar UFC 25'te yeni bir Rebel bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Nesne 3. Lig'de mücadele eden Osmaniyespor Futbol Kulübü'nün üstüne 2025-2026 sezonu yaz transfer döneminde Süper Lig'den yurt dışına transfer olan oyuncuları getirerek bir Rebel gerçekleştireceğiz ve bakalım Osmaniyespor Futbol Kulübü ile ne kadar ilerleyeceğiz. Siz hazırsanız o zaman bölümümüz başlasın efendim. Evet, öncelikle Osmaniyespor Futbol Kulübü'nün şöyle bir takım yönetimine bakalım. Ne kadar oynuyormuş? 4-4-3 rölanti şeklinde oynuyorlarmış. Gördüğünüz üzere efendim. Kadroda oyuncuların çoğu 60'ı bulmamış. Zaten 2 oyuncu görüyorum 60. Genelde 54, 53, 46 bile var. Gen olarak, overall olarak fazla da. Bu arada rezerv oyuncusu bile yokmuş. Yani baya bir el atmamız gerekiyor. Yedekleri ve rezerv çok da etkili yok demek ki. Bakayım mesela mevkilere baktığımızda aynen stoperleri falan yok. Yedek stoper yok. Mesela sağ bek, sol bek yok. Merkezi defansif orta saha oynamıyor mu bu? Mesela merkez defansif orta sahası falan yok. Yani bayağı bir el atmak gerekiyor Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne. Bir de kadro merkezinden size oyuncuları tek tek göstereyim. Burada daha net en azından hem oyuncuları gerçek şeylerini görebiliyoruz hem de overall'ları, genlerini, hangi mevkiyi ekstra oynayabiliyor onları görebiliyoruz. Evet, bu şekilde bir kadrosu varmış Osmaniyespor Futbol Kulübü'nün. Şimdi transfer merkezine geçeceğiz ve transfer edeceğimiz oyuncuları göreceğiz sizinle beraber. Evet, transfer merkezimize gelmiş bulunmaktayız. Aslında liste oldukça uzun ama şu anlık şu kısmı göstereceğim. Ve tabii ki de transferleri size göstermeye çalışırdım aslında ama göstermeyeyim. Daha mantıklı olur çünkü çok uzayacak. Bir de her ya da birkaç tanesini transfer edince size göstermiş olurum. Çünkü hepsini gösteremem büyük ihtimalle. Şu anlık buraya kadar listeyi ekledim ama bunun dışında daha alabileceğim oyuncular var. Onları da eklemedim çünkü çok uzun bir liste oluyor. Hepsini de eklemek zor. Olduğunca duruma göre bakarak da birkaç tane de sizin burada görmediğiniz oyuncuları eklemeye çalışacağım. Evet. Şimdi kalede Berke Özer. Gördüğünüz üzere Lille gitmişti. Ciku. Sonrasında Cuesta. Cuesta belki gelmeyebilir şu an kiralıkta olduğu için. Yusuf Akçiçek. Frankowski, bu da gelmeyebilir. Ekstra olarak değiştirebilirim bunları. Gelmeyecekler çünkü kiralamadan dolayı, kiralandıkları için gelmeyecekler. Osay Samuel, Masuaku, Mark Bola, Ali Al Musrati de mi şeymiş? O da kiralık. Ben kiralık olarak bilmiyordum. Komple gitti zannediyordum. Gelson Fernandes, Rashid Gezal, Alvaro Morata ve Piatek Morata'yı da alamayacağım o zaman. Morata'da çünkü kiralık durumunda oluyor. Piatek de gördüğünüz üzere efendim bu şekilde bir tablo oluşmuş durumda. Ama kiralamayı belki çözebilirim hani bazılarında, ama bazılarında çözemeyebilirim. O yüzden tam emin olmayaraktan bu şekilde bir size transfer merkezinde göstermiş oluyorum efendim. Şimdi ben transferlere geçeceğim. Birkaç tane transferi yaptığım transferleri göstereceğim size. Bakın bu diye. Sonrasında komple yaptıktan sonra takımı size göstereceğim. O zaman transferlere geçelim. Evet, ilk transferimizde sizlerle birlikteyiz. Gedson Fernandes'i alıyoruz efendim. Merkezi ofansif oyuncu. Merkezi ofansif orta saha diye oynadığını da hatırlıyorum ama bu şekilde bir Gedson Fernandes gayet iyi bu arada kendisi. Serbestlerdeydi. Bu yıl Spartak Moskova'da biliyorsunuz kendisi. Ve ilk transferimiz Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne Gedson Fernandes oluyor hocam. Evet, ikinci transferimizi görüyoruz. Osayi Samuel'e de hoş geldin diyoruz Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne. Evet, üçüncü transferimiz aynen. Genç bir isim, genç bir Türk Yusuf Akçiçek'i de kadromuza katıyoruz efendim. Gördüğünüz üzere ona da hoş geldin diyoruz. Yusuf Akçiçek de
Yeni arkadaşlarıyla konuşuyor ve formasını giydi. Evet, kaleci transferimizde yapmış durumdayız efendim. Kaleyi de sağlama aldık şu an. Berke Özer'i getirdik. Kendisi 74 gen. Gayet iyi. Çok gerçekten de iyi işler yapacaktır. Özellikle Nesine 3. ligde, 2. ligde büyük işler başaracaktır ve o da formayı giydi efendim. Ona da hoş geldin diyoruz. Evet, bir diğer transfer ettiğimiz isim Başakşehir'den ayrılan Piontek. Gerçekten de tecrübeli bir forvet. Onu da Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne getirdik hocam. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. O da formayı giyiyor gördüğünüz üzere. Piontek. Evet, bir diğer transferimizde sol bek mevkisine Artur Masuaku'yu görüyoruz efendim. Artur Masuaku da hoş geldin diyoruz kendisine. O da Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne katılıyor. Sağlık kontrollerinden geçiyor kendisi. Ve Masuaku da formayı giydi hocam. Evet, transferleri yaptık ve geldik efendim. Kiralık olayları da çözdüm. Morata'yı falan getirebildim. Bazıları da hatta hani formayı giyiyor, Galatasaray forması giyiyor mesela ya da Beşiktaş forması giyiyor. Kiralık diye düşündüm ama onu da direkt görüşmeye gittik. Direkt mesela alabildik. Bu şekilde de en azından çözmüş olduk durumu efendim. Gördüğünüz üzere oyuncularımız bu şekilde ve diğer bu arada ben transferleri size demiştim ya, transferler çok, liste çok, daha gerçi liste daha uzun da daha yapamadığım transferler var da liste uzun olduğu için tabii ki de getirdiğim oyuncular bir zaman sonra Osmaniyespor'un kadrosundaki oyuncular çok fazla olduğu için oyuna yani daha doğrusu oyun bana dedi ki takıma daha oyuncu ekleyemezsin. O yüzden ya serbest bırak ya da oyuncu sat dedi. Ben de gittim mevcut durumdaki oyuncuları Osmaniyespor'un sattım efendim. Bunun da infosunu size vermiş olayım. Gördüğünüz üzere zaten ilk 11'imizi görmüş oldunuz. Alvaro Morata, Tadic, Saint Maximin, Gedson Fernandes, Al Musat, zaten birkaç transferi size gösterdim zaten. Lundstram, evet Lundstram gördüğünüz üzere. Sonrasında Ciku, Frankowski, Diego Carlos, Masuaku, Livakovic'i de aldık efendim. Romulo, Zaniolo, Nordin Amrabat desin geldi. Sofyan Amrabat, Cihan Onana, Yusuf Akçiçek, Fernando Muslera, Nelson, Osay Samuel, Yelert, sonrasında Batista Mendy, Gezal, João Mario, Piatek, Pedro Malheiro, Cham, Arayo, Zayç, Tekliç, Bola, Derek Kön, Ross, Ray Manay, Tuba, Akintola, Hazi Ahmetoviç ve Berke Özer'i görmüş oldunuz efendim. Bu şekilde bir kadro oluşmuş durumda. Evet, bu yıl puan durumuna da şöyle bakacağız tabii ki de. Biz grup 1'de mücadele ediyormuşuz. 2025-2026 sezonundaki Nesne 3. lig gruplarına bakıyoruz efendim sizlerle beraber. Biz grup 1'deymişiz. Bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Grup 2 bu şekilde. Grup 3, grup 4 de bu şekilde. Zaten Osmaniyespor Ziraat Türkiye Kupası, aynen Ziraat Türkiye Kupası ve Nesne 3. ligde mücadele edecek zaten. Hedefimiz şöyle aslında. Bu kadroyla Nesne 2. lige yükselmek ama devam ettireceğim. Bakalım Nesne 2. ligden de Trendyol 1. lige, sonrasında Trendyol Süper Lig'e yükselecek miyiz? Onu da merak ediyorum. O zaman haydi gelin. Uzun bir macera olacak. Uzun bir serüven olacak, simülasyon. Ama bakalım nereye kadar geleceğiz. Bizim hedefimiz dediğim gibi Nesne 2. lige yükselmek ama tabii ki de ilerleyeceğiz. Belki de Trendyol Süper Lig'e bile çıkabiliriz. Osmaniyespor'u ilk defa Trendyol Süper Lig'de görmüş olabiliriz simülasyonumuzda. Ne olur ne biter bilemem ama sizlerle birlikte şimdi sezon sonuna geçeceğiz ve sezon sonunda bizim takım ne yapmış ne etmiş göreceğiz. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Bence bu kadroyla biz Nesne 2. lige çıkarız. Hatta Trendyol 1. lig'e de çıkabiliriz, yükselebiliriz eğer
takımdan ayrılmalar falan olmazsa direkt yükselebiliriz diye düşünüyorum. O zaman haydi gelin sezon sonu geçelim ve Nesne 3. Lig'de Osmaniyespor ne yapmış görelim. Evet, geldik sezon sonuna. Yukarıda şöyle bir şey gözüküyoruz ama ne olacak bakalım, göreceğiz. Evet, ligi 2. sırada bitirmişiz. 30 haftanın sonunda 15 galibiyet, 11 beraberlik, 4 mağlubiyet almış. 67 atılan golde kalemimize 41 gol görüp 26 avarajda 56 puanla 2. sırada bitirmişiz. 1. Çorluspor olmuş efendim. Şimdi biz burada Ziraat Türkiye Kupası'nda göstereyim öncelikle de. Ziraat Türkiye Kupası'nda da bu şekilde yarı finaller oynanacakmış. Nesne 3. Lig playoff'ları belli değil. Biz ikinci olduğumuz için herhalde playoff'lara kaldık diye düşünüyorum. Herhalde playoff'lardayız. Bu arada diğerlerini göstereyim. Grup 4'te Yalova, Grup 3'te Zonguldak ve Grup 2'de de Kırşehir Futbol Kulübü yükselen takımlar olmuş. Evet, kadroya bakalım şimdi. Kadroda şu şekilde gördüğünüz üzere efendim. Mutsuz olanlar var. Muslera zaten takımdan ayrılıyor. Futbolu bırakıyor artık. Böyle bir diziliş olmuş. Masuaku'nun şeyi düşmüş. O yüzden onu oraya çekelim. Zaniolo'yu da artık buraya alalım. Tadiç de yaşı itibariyle düşmüş. Başka da bir şey görmüyorum şu an. Evet, bu şekilde bir tablo oluşmuş efendim. Çıkalım, evet diyelim. Şimdi kadro merkezine gelelim ve istatistikleri gösterelim. İstatistiklere bakalım. Ne olmuş, ne bitmiş. Manay oynamamış hiç. Piatek bir kere oynamış. Bir gol atmış zaten. Bu Alvaro Morata 28 asist 20 gol. 6 asist katkısı var. Romulo bir maç oynamış. Gol katkısı yok. Gezal 28 maçta 7 gol 7 asist katkısı var. Saint Maxim 28 maçta 8 gol 5 asist katkısı var. Tadic 2 maçta 1 gol kaydetmiş. Zaniolo'yu mu oynatmışlar acaba orada? Yo, Zaniolo da girmemiş. Bir kere oynuyor Zaniolo. Niye birçok oyuncu oynatmamış? Hani koyduğum ilk 11'e koyduğum oyuncuları oynatmamış. 16 lig maçında 4 gol 2 asist katkısı var bu arada. Gen almış Fernandes. Zaç 18 maçta 6 gol 1 asist katkısı var. Joe Mario'nun yok. Ali Al Musrati o da gen almış. Artı 1. 27 maçta 7 gol 4 asist katkısı var. Sağ açıkta kim oynattı acaba? Şöyle istatistikleri sizlere göstermek için tek tek okumak uzun sürüyor. Zaten birçoğu istatistik vermemiş gördüğüm kadarıyla. Livakovic de artı 1 almış. Berk Özer de almış. Muslera eksi 1 düşmüş. Zaten Muslera şeyi bırakıyor. Burada zaten durumu belli olur. Muslera'nın 39 yaşında artık sezon sonunda futbolu bırakıyor diyor gördüğünüz üzere efendim. Evet, playoff'lara kalmış istediğimiz gibi ve Balıkesir ile oynayacağız efendim. Hızlı simüle diyorum. Kadroya alınmayacak oyuncu yalnızca bu maç için otomatik olarak değiştir diyoruz ve evimizde 1-0 kazanıyoruz playoff'u. Tek golde Derek Köhn atmış 62. dakikada ve 1-0 kazanmışız 90 dakikanın sonunda. Evet, ikinci ayağındayız ve ikinci ayağında da hemen haydi bakalım, ilk yarıyı kazanmıştık. İkinci yarıda gördük kaybediyoruz ve Osmaniyespor yükselemiyor efendim. Playoff'ta Balıkesir'e kaybedip yarı finalde eleniyoruz. Yani kadro da iyiydi aslında ama nasıl yükselemedik bilmiyorum. Gerçekten de çok ilginç. Yani bir yılımız çöp oldu. Evet, diğer sezona geçtik ama hala Nesne 3. Lig'deyiz efendim. Hatta hani bir üst tura çıkalım diyerekten zorluğu bile düşürdüm. Yani yarı profesyonel falan çektim hatta. Ama çıkamadık. Hele bu kadroyla çıkamıyorsak, Nesne 2. lige yükselemiyorsak bilemiyorum artık. Gerçekten de ilginç bir durum. Çünkü kadro bayağı iyi gördüğünüz üzere. Bir transfer falan yapma gereği duymayacağım. Çünkü oyuncular yani bunlar gayet de iyiler. Baksanıza overall'lara bakın. Hele Nesne 3. ligde bu overall'larla bir üst tura yükselememiz beni şaşırttı gerçekten de. Hani yükselelim diyerekten de bir yıl çöp olmasın diyerekten hatta şeyi bile yani zorluğu bile çektim ama yapacak bir şey yok. Yükselemedik. Çok ilginç gerçekten de. Evet, 2026-2027 oluyor değil mi? 2026-2027 sezonunda en azından yükselelim bu sefer diyoruz. Yine grup 1'de mücadele edeceğiz. Grup 1'deki
takımları sizlere göstermiş olayım. Grup 2'yi de gösterelim. En azından düşenler çıkanlar oldu ya. O yüzden yenilendiği için göz atabiliriz. Eskişehirspor düşmüş bu. Hayır, Eskişehirspor Nesne 3. ligdeydi zaten. Tamam. Bir an kendimizi bölgesel amatörlükte gibi hissettim. Şöyle inip sizlere göstermiş oldum. İnen çıkan illaki olmuştur. Son tabloları da 2026-2027 sezon takımlarını görmüş olduk efendim. Evet, yine sezon sonuna geleceğiz. Geçen yıl yükselemedik, inşallah bu yıl yükseliriz diye düşünüyorum. Ben çok şaşırdım açık konuşmak gerekirse. Hani bu kadroyla nasıl yükselemedik bilmiyorum. Gerçekten Nesne 3. lige yeter bir kadroydu. Hedefimiz Nesne 2. lige yükselmek olacak. Demek ki bu takım Trendyol 1. lige ve Süper Lig'e de yükselemeyecek. O yüzden hedefimiz Nesne 2. lige çıkmak. İnşallah çıkarız bu sezon. Evet, geldik sezonun sonuna. Yukarıda kıpkırmızı ya. Yine mi çıkamadık hocam, ne oluyor ya? Yok, bu sefer çıkmışız ama yönetim becerimiz berbat. Niye böyle bilmiyorum. Yönetim becerimiz aşırı kötü. Kulüp sevmiyor herhalde bizi. Oyuncuları. Evet, sonunda çıkmışız. İkinci senemizde çıkmış olduk efendim. 2026-2027 sezonunda Nesne 2. lige yükseldi. Osmaniyespor Futbol Kulübü 30 haftanın sonu 22 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 63 atılan golde, kalesinde 35 gol görüp 28 avaçlar 69 puanla Nesne 2. lige yükseldi. Grup 2'ye geliyoruz. Ankara Demirspor yükselmiş. Grup 3'te Sinop. Grup 4'te de Malatya Yeşilyurt Spor yükselen takımlar olmuş efendim. Bir kadroya bakacağım. Yani niye yönetim beklentisinde düşüksünüz anlamıyorum. Gayet bence mutlu bir takım duruyor şu an önümde. Gördüğüm kadarıyla. Takımdan ayrılan eksilen var mı diye bakıyorum. Şu anlık yok gibi. Hatta Berke'yi de yukarılara doğru atayım da. Çünkü kaleci. Yedek kaleci lazım olur. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir kadromuz var. Mutlular da hani artı da veriyorlar birbirlerine ama çok ilginç. Evet, oyuncularımızın istatistiklerine bakalım. Mana hiç oynamıyor. Piate'yi de oynatmıyorlar. Morata 7 maçta 5 gol, bir asist katkısı var. Romulo oynamaya başlamış bu sefer. 25 maçta 15 gol, 3 asist. Geçen yıl oynamıyordu bu adam. Raşit Gezal 30 maçta 6 gol, 8 asist. Saint Maximin 30 maçta 13 gol, 4 asist. Tadic oynamamış. Tadic zaten eksi 5'lere falan düşmüş artık. Yaşlandığı için 38 yaşına gelmiş. Zaniolo artı 1 almış. Düşmüş mü bunun yani 79 mu yoksa 78 miydi aldığımızda? 4 maç oynamış. 1 golü var sadece. Şöyle diğerlerini de göstereyim size. Gedson Fernandes artı 2 gen almış. 26 maçta 14 gol, 5 asist. Miyazaç'ı görüyoruz. 11 maçta 1 gol, 1 asist. Joao Mario'yu falan oynatmıyorlar ya sol açıkta. Hani oynatılabilir aslında. El Musat 81. 20 maçta o da 1 gol, 1 asist katkısı var. Evet, bu şekilde diğer istatistikleri de görmüş olalım. Yine çok katkı sağlayan yok. Bu sağ açıkta kim oynatıyorlar acaba? Sağ açıkta Zaniolo'yu oynatıyordur diye düşünüyorum ama Zaniolo da oynamıyor herhalde. Evet, bazı oyuncularımız ne yapsam da kendileri kiralık listesine, transfer listesine eklemişler ve haliyle gittiler. Ben de ellemedim. Hani uğraşmak istemedim açık konuşmak gerekirse. Gedson Fernandes gördüğünüz gibi bize veda eden ilk oyuncu oluyor. Evet, yeni sezonda kadromuz bu şekilde gördüğünüz üzere. Bazı oyuncular teklif gelince çekip gidecekler. Diego Carlos da mesela kaptan ama çekip gidecekmiş, öyle dedi bana. Listeden geri almaya çalışıyorum, alınmıyor. Hani gideceğiz biz diyorlar. Artık yapacak bir şey yok. Giden gidecek.
kalan kalır, kalan sahalar bizimdir diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Tadic bayağı bir düştü. Tadic'i o yüzden aşağı doğru atayım ben. Tadic artık bize verim sağlamaz. Zaten futbolu bırakacaktı o en son. Gidecektir zaten. Şu şekilde kadromuz var gördüğünüz üzere efendim. Bazı oyuncular ayrılır ayrılmaz artık bilemeyeceğim. Teklifleri ellemiyorum bilerek. Yoksa satışlarını da gerçekleştirebilirdim aslında. Evet, 2027-2028 doğru söyledim diye düşünüyorum. 2027-2028 aynen. Sezonundaki ikincilik gruplarındaki takımları görelim efendim. Biz kırmızı grupta yer alıyormuşuz. Bir de beyaz grubu size göstermek istiyorum. Tabi inen çıkanlar falan olmuştur haliyle. Bu şekilde bir tablo oluşmuş efendim 2027-2028 sezonunda. Evet, sezon sonuna geçelim. Nisan ayına doğru gelelim. Transfer yapabilirdik aslında ama konsepte biraz olayı kaçırmak istemiyorum. Konseptinde hani Süper Lig'den ayrılan oyuncularla ilerleyeceğiz demiştim. Ve yine kadromuzda rezerv olsun, rotasyon oluşturacak oyuncular olsun var. Yedeklerimiz var. İlk 11'imiz de var. O yüzden ellemeyeceğim ve takım bakalım nesine ikincilikten Trendyol birinci lige yükselecek mi sezon sonunda, yoksa Nesne ikincilikten 3. lige düşecek mi? Zaten düşersek 3. lige devam ettirmeyeceğim. Umarım ikincilikten Trendyol birinci lige yükseliriz diyorum ve haydi sezon sonuna doğru geçelim. Evet, geldik sezon sonuna. Yine yönetim becerimiz oldukça kötü, kıpkırmızı gördüğünüz üzere, ama tabii ki de ona bakarak takımın istatistiği ona bakarak yanılgıya düşmemiz lazım. Sonuçta takım istatistikleri daha farklı oluyor. Sadece yönetim becerisinin şeyi o. Kıpkırmızıyız. Kovulmadık bari en azından diyoruz ve bakalım kaçıncı olmuşuz. Ben de merak ediyorum, açık konuşmak gerekirse. Bir lige bakalım. Evet, gerçekten de beklemediğimiz bu durumdu. Ben açık konuşmak gerekirse hani yükselemeyiz diye düşünüyordum. Birinci olacağımızı tahmin etmiyordum ama birinci olarak Nesne ikincilikten Trendyol birinci lige yükseliyoruz hocam. Helal olsun bize diyoruz. Evet, Osmaniyespor 34 haftanın sonra 22 galibiyet, 4 beraberlik, 8 mağlubiyet, 74 atılan golde kalesinde 43 gol görüp 31 avarajla 70 puanla yükseliyor efendim. Kırmızı gruptan ve Trendyol birinci lige yükseliyoruz. İyi bari playoff'lara kalmadık. Beyaz grupta da 1461 Trabzon Futbol Kulübü yükselmiş hocam. Gayet iyi, helal olsun diyorum. Şuradan takımın artık şöyle bir istatistiklerine bakmak istiyorum. Takım artılı şekilde oynuyor, birbirleriyle uyumlular. Mutsuz olanlar var mı bilmiyorum. Ayrılanlar olmuştur illaki. Mesela Diego Carlos gidecekti. Ben ayrılacağım diyordu. Ayrılamamış Diego Carlos. Bazı oyuncular artık çekip gideceğiz dediler ama demek ki onda istek falan gelmemiş. Bunun dışında gayet iyi bir durum var. Yelat da bayağı bir 77 olmuş. Overall'ları yükselen kişiler de var. Gayet güzel bence. Bu şekilde bir tablo oldu. Hala kadro ile birlikte Nesin Trendyol birincilikte de mücadele ederiz gibi düşünüyorum. Tabi sezon sonuna kadar ayrılan olmazsa bu kadroyla full devam diyorum. Ama eğer çok eksilip de düşersek şayet transfer yapmak zorunda kalacağız. Yoksa konseptin dışına çıkmayacağız. İstatistiklere bir bakalım isterseniz. Şöyle geçeyim o tarafa da. Evet, istatistiklere geçiyoruz. Kıpkırmızı ya yönetim beklentimiz. Belki de sezon sonunda kovabilirler. Kovarlarsa mecbur zaten ilerletemeyeceğiz de. İnşallah kovulmayız ve Trendyol birincilik simülasyonu da yapıp Süper Lig'e yükseliriz inşallah diyorum. Şimdi şöyle çıkacağım efendim. Romulo 34 haftada 24 gol 6 asist katkısı var. Morata'ya artık şans verilmiyor. Morata 35 yaşına geldiği için büyük ihtimalle eksi kaç 4 mu almış? Küçük gözükünce göremiyorum. Romulo 79 artı 1 almış. Saint Maximin artı mı almış? Eksi alsa eksi kırmızı gözükür ama eksi 1 gibi yazıyordu da. Artı 1 mi yazıyor? Neyse işte Saint Maximin'de 32 oynadığı maçta 20 gol 4 asist katkısı var. Tadic'in yerine forma şansı bulmuş ha. Ben oynatmazlar artık onu diyordum. Rezervleri çekmiştik de. 4 maçta 2 gol atmış.
Zaniolo'ya şans vermeye başlamışlar. Acaba sağ açıkta kimi oynuyor diyordum ya size. Zaniolo'yu oynatmıyorlar. Sağ açığa kimi alıyorlar? Tadici mi alıyorlar gene? Gerçi bakıyordum orada da yoktu. Herhalde ki de bir değiştirip duruyorlardı. Sağ açıkta bu sefer full oynamış gibi. Zaniolo 32 maçta 13 gol 4 asist yapmış. Çam 3 maçta 1 gol 1 asist katkısı var. Onana'nın 15 maçta 2 asist katkısı var. Miyazay'ın 33 maçta 7 gol 4 asist katkısı var. O da eksiye düşmüş. Joao Mario bayağı düşmüş. El Musrati hiç düşme yaşamıyor. Yani istikrarlı gidenlerden biri de El Musrati. Habire diğerleri düşüyor ama bu düşmüyor. Güzel. 19 maçta 1 gol 9 asist katkısı var. Vay anasını güzel. Batistemen'de 18 maçta 7 asist katkısı var. Şöyle diğerlerini de göstereyim, tek tek okumak yordu. Bu şekilde diğerlerinde istatistiklerini görmüş olduk. Hocam şimdi ne yapıyoruz? Öbür sezona geçiyoruz. Trendyol 1. Lig'e geçiyoruz ve Trendyol 1. Lig'de de simülasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Sezon sonuna kadar ayrılan olursa, ellemedim biliyorsunuz, ellemiyorum da. Sezon sonuna kadar ayrılan olmazsa, rezervlerimizde hani eksilme, böyle takım tam olmazsa transfer işlemi yaparız Trendyol 1. Lig'de. Eğer olmaz, hani eğer böyle bir eksilme olursa yaparız. Eksilme olmazsa konsepti bozmadan devam ederiz. O zaman haydi şimdi sizlerle Trendyol 1. Lig'e doğru geçelim. Evet, takımdan ayrılanları görmüş oluyorsunuz. Ross kulüpten ayrılmış, Piatek kulüpten ayrılmış, Osayi Samuel kulüpten ayrılmış ve Diego Carlos kulüpten ayrılmış. Evet, kulüpten ayrılanları gördük ve gördüğünüz üzere artık tablomuz bu şekilde oldu. Şöyle 79 konu çekelim madem. Oha, transfer yapmamız gerekiyor. Birçok oyuncum gitmiş. Rezerv yok. Şu an transfer işlemine girişmemiz lazım. Yedek kalecimiz yok. Aynen, yedek kalecimiz yok. Stoper yok. Hatta şu şeyden alınmış. Altyapıdan gelmiş bu oyuncu. Valla transfer yapacağız mevkileri. Gerek santraforumuz yok. Harbiden ha, bayağı bir eksilmişiz hocam. Bu kadar eksileceğimizi düşünmüyordum. Santrafor transfer yapacağız. Konseptinin dışına çıkıyoruz artık. Sonrasında kimi alalım? Kim var? Sağ açık yedek var ama sağ açık da almam gerekecek herhalde. Merkez ofansif alacağız, stoper alacağız, sağ bek alacağız, sol bek alacağız, kaç alacağız. Oho, vay anam vay diyorum. Bayağı bir fazla ya harbiden. Ben rezervdeki hep ve yedeklerimizden bayağı gideceğini zannetmiyorum cidden. Transfer işlemine geçmeden önce ben bir de işte, hani tam kadroya baktık. Bir de lige bakalım. Ligdeki kaçıncı sezondayız? O kadar ilerledim ki artık. Sezon kaçıncı sezondayız bilmiyorum. Artık 2028-2029 sezonunda mıyız acaba bilmiyorum. Yanlış söylüyor olabilirim. Kusura bakmayın. Eğer o sezonda değilsek en azından kadroları görelim şöyle. Ve artık hedefimiz Süper Lig'e yükselmek olacak. Çünkü transfer yapacağız artık. Süper Lig'den de oyuncular alabiliriz. Serbestlerden de oyuncular alabiliriz. Artık konsept dışına çıkmak zorunda kaldık efendim. Evet, transfer listesine geçebiliriz. Ben serbest oyunculardan aldım daha doğrusu. Listeyi öyle oluşturdum. Gerçek oyuncular, gerçek takımdaki oyunculara gitmedim. Yanlışlıkla bu arada düzelteyim derken, şuralara bakayım falan filan derken Endrick vardı biliyorsunuz şeyde, Bayer Leverkusen'de. Onunla anlaşma sağladım. Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Onun dışında da diğer şekilde seçtiğim oyuncuları görüyorsunuz teker teker. Bayağı bir mevkilere bolca transfer yapmış oluyorum. Gördüğünüzde hepsi dediğim gibi serbest oyuncular. Zaten buradan da net şekilde gözüküyor serbestlere. Bu şekilde bir kadro listesi oluşturdum. Ben bunları transfer edip sonrasında kadroyu kurup geliyorum. Ha, bu arada serbest oyuncular arasında eski bir tanıdığı görüyoruz. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat'ta tekrardan takıma kattık serbestlerden. Gitmişti bizden. Geri geldi. Evine döndü. Evet, birçok transferlerimiz gerçekleştirdik. Gerçi kalanlar oldu. Bence yeter. Her mevkiye en azından bayağı bir yaptık. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir kadro var. Zaten
pek değişiklik olmadı ilk 11'de. Sadece buraya Hwangin Beom'u koydum. Şu şekilde de gördüğünüz üzere transferlerimizi gerçekleştirdik. Hatta Miyazachi alıp buraya Ito'yu koyalım, 71'lik en azından. Stoperimiz var, santraforumuz var. Rezerv santrafor 7. Burada biz Angel Korea'mız var mesela. Romulo ile değiştirdim, onda geni yüksek. Zaten son yaşlarında, zamanlarında. Gördüğünüz üzere sağ bekimiz var, sol bekimiz var. Ardından stoperlerimiz var. Merkez ofans, merkezi defans, forta sağımız, hepsi var şu an. Gayet bence ideal durumdayız şu an. Bu şekilde bir tablo oluştu gördüğünüz üzere transferlerden sonra. Evet, sezon sonuna geçebiliriz. Artık herhalde yükseliriz diye düşünüyorum. Gerçi 1. Lig'de aslında normalde ara transfer dönemine geliyorum, Ocak 1'e. Ardından da sezon sonuna geçiyordum ama transferlerimiz bence gayet ideal. Ve sezon sonuna da gideceğiz diye düşünüyorum. Yeni transferler de eklediğimiz için bir sıkıntı olacağını düşünmediğim için transfer sezonuna sonuna, yani transfer sezonuna diyorum. Yani şeyin sonuna, sezonun sonuna gelmeyi düşünüyorum. Bu şekilde artık ya çıkarız ya da yükseliriz veya yükselmeyiz, bilemiyorum artık ama kadro güzel oldu, kurduk. Olabildiğince de yükselmeye çalışıyoruz. Çok uzun bir zamandır bu videonun başındayım. Genelde alt ligden üst lige çıkarmaya çalıştığınızda gerçekten de saatlerinizi alıyor böyle bir içerik üretmek ve benim de bayağı bir 2 saatimi aldı şu an bu video. Olabildiğince takımı da kurdum, kadroyu da kurdum. Biraz da artık konuşmak gerekirse sıkılmaya da başladım birazcık. Çünkü çok uzun süren videolar, tamam güzel, eğlenceli her şekilde, ama çok uzun süren videolar biraz bir zaman sonra yeter artık da, hani bir çıkalım da yükselin de bitsin diye. Mesela FIFA 17'de, 18, 19'da, 20, 21'de, 22'de, 23'te, hatta 24'te de sanırım şeyde. Hani onlarda direkt geçtiğimizde tık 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 ilerleyebiliyorduk. Böyle zaman almıyordu ama bunda 40 saat böyle işte maç geliyor. Maçta eşleşiyorlar, pat. Bir daha maç, pat pat pat. Habire uzun uzun animasyonlar koymuşlar. 25'te koymaya başladılar da bunu. 26'da bu devam edince haliyle simülasyon neredeyse, hani açık konuşmak gerekirse 8-9 hatta 10 dakikanızı alabiliyor. Haliyle uzun sürüyor. Bu yüzden videoya like atın, yorum yapın ve kanala abone değilseniz de abone olun. Gerçekten de büyük bir emek var. Bunu da altını çizmek istedim. Sezon sonuna geçelim ve bakalım Trendyol Süper Lig'e yükselmiş miyiz görelim. Evet, geldik sezon sonuna. Yine yönetim becerimiz yerlerde. Evet, ligde durumumuza geldiğimizde efendim Eyüpspor 1. biz 2. sırada Süper Lig'e yükselmişiz. İlk 2 çıkıyor bildiğim kadarıyla. 3 ve 3. sıradaki playoff oynuyor diye biliyorum ve yani Süper Lig'e yükselmişiz. Başım ağrımaya başladı zaten. Güzel oldu. 38 haftanın sonunda 24 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet alıp 76 attığımız golde kalemize 41 gol görüp 35 avarajda 79 puanla 2. sırada gördüğünüz gibi tamamlamış olduk ligi ve diğer takımını da sizlere şöyle göstermiş olayım efendim. Trendyol birincilik playoff'u değil, Ziraat Türkiye Kupası'na geldiğimizde de kupayı Fenerbahçe kazanmış efendim. Gayet iyi olmuş. Evet. Şimdi kadromuza bakacağız ve kadromuza şöyle baktığımızda kadromuzda gayet ideal. Ayrılan olmuş mu? Ayrılan olmamış herhalde. Rezervler falan duruyor bildiğim kadarıyla. Güzel bir tablo oluşmuş durumda efendim. Şimdi Trendyol Süper Lig'e yükseldik. Benim hedefim bu videoyu başladığımda Nesne 2. Lig'e yükselmekti ama Osmaniyespor'un Trendyol Süper Lig'e yükselmiş olduk efendim. Uzun bir video oldu. Burada videomuzun artık sonuna gelmek istiyorum yavaş yavaş. Trendyol Süper Lig'de simülasyonu gerçekleştirdim bilmiyorum. Onun yani transfer yapmayacağım artık. Benim hedefim Trendyol Süper Lig'e yükselmekti ama hadi Trendyol Süper Lig'de bir çıktıktan sonra onu da bir ilerletelim. Haydi o zaman direkt Trendyol Süper Lig'e doğru geçelim. Evet, Derek Göğün'ün sözleşmesi bitiyormuş. Hemen sözleşmesini yeniledik. Evet, Berke Özer'le de anlaşmış olduk efendim. Bizim yüzleri, sakalları falan ne oldu la öyle? Evrim geçirdik biz.
Evet, Yusuf Akçiçek'le de sözleşmemizi uzattık. O da sözleşme görüşmesinde bulunduk. Onda bir ay kalmış, bitiyordu. Güzel oldu, Yusuf Akçiçek'i de kattık yeniden kadromuza. Evet, Elia Yelert'i de kattık efendim. O da genç bir yıldız bizim için. Elia Yelert'le de sözleşmeyi uzattık. Evet, Osmaniye Spor Futbol Kulübü efendim Trendyol Süper Lig'de ve en üst lige, Türkiye'nin en üst ligine yükseltmeyi başardık efendim. Çok uzun bir video oldu. Başım ağrıdı gerçekten de. Kaç saattir videonun başındayım. Bunu çok söylemem ama çok emek olduğu için videoyu like atmayı unutmayın. Yorum yapıp görüşürüz. Bildirim ve kanala abone değilseniz de destek olarak abone olabilirsiniz efendim. Bunları yaparsanız daha motive etmiş olursunuz beni. Çok uzun bir video oldu. Bu videoda kaç dakika çıkacak bilmiyorum. Şimdi efendim şöyle Trendyol Süper Lig'deki artık kaçıncı sezondayız onu da bilmiyorum. Takımları görmüş olduk. Evet, bir de takıma bakacağız. Ayrılanlar oluyor yine. Valla biri gitti, kim gitti görmedim. Birileri gitti. Kadromuzun derinliği güzel. Dediğim gibi gayet rezervler de var. Kadromuz da iyi, fena değil aslında. Gelişen oyuncular var. Epeydir bizimle olup gelişen oyuncularımız da var. Kore artık yaşı gereğiyle zaten oralarda düşmeye başladı. Normal. Yapacak bir şey yok. Kore'yi hatta çekebiliriz de neyse çekmeyelim. Şu şekilde bir tablomuz olsun efendim. Şimdi Trendyol Süper Lig'de direkt sezon sonuna geçeceğim ve şampiyon olmuş mu ya da işte Trendyol Süper Lig'de yani şampiyon olamıyoruz ama Trendyol Süper Lig'de kaçıncı sırada bitirmişiz onu görmüş olacağız. Benim hedefim dediğim gibi Trendyol Süper Lig'e, hatta Nes'in 2. lige yükselmekte ama Trendyol Süper Lig'e yükseldik, bence başardık. Bundan sonrasında transfer yapmayacağım. Mevcut kadromuz Trendyol Süper Lig'e ne yapmış onu görmüş olacağız. Sezon sonuna gideceğim ve bakalım ligde kalmış mıyız, düşmüş müyüz, yoksa böyle bir şampiyonluk zor ama şampiyon mu olmuşuz veya 2. 3. sıraya mı geçmişiz görelim. Haydi sezon sonuna geçelim. Evet, geldik sezon sonu. Uzun bir zamandan sonra kıpkırmızı işaret var ama orada yeşil şeklinde görmüş oluyoruz efendim. Hemen ne yapıyoruz? Geliyoruz ve kendimizi 4. sırada gördüm. Galatasaray şampiyon olmuş, Beşiktaş 2. Fenerbahçe 3. Biz 4. sıradayız. Konferans liginde falan mı gittik acaba ki? 34 haftanın sonu 21 galibiyet, 5 beraberlik, 8 mağlubiyet alıp 64 atılan golde kalemize 35 gol görüp 29'a var. 68 puanla 4. sırada tamamlamışız ligi. Helal olsun diyorum. Ligde kalmayı başarmış. Şampiyon olamazdık. Zaten bu kadro şampiyonluğu pek yapamazdı ama yine de ligden de düşeceğimizi zannetmiyordum. Tabi üstüne katsaydık bazı şeyleri, mesela daha iyi transferler falan, böyle hepsi mesela 80'lik 80'lik olsaydı şampiyonluğu oynayabilirdik ama bu kadro yeterli olmayacaktı ama yine de helal olsun diyoruz. Tabii ki de efendim birbirleriyle anlaşmışlar bu arada. Hepsi birbirine artı vermiş şekilde ve Trendyol Süper Lig'de de kalmayı başardık efendim. Evet, son olarak istatistiklere bakıyoruz. Ardından da videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Net'in 2. ligde çıkma planımız varken kendimizi Trendyol Süper Lig'de bulmuş olduk. Güzel oldu bence. Uzun bir video oldu. Zaten bunu daha ben videonun kaç dakika çıkacağını da bilmiyorum, açık konuşmak gerekirse. Bayağı bir uzun bir video oldu. Bu yüzden videoya like atarsanız, yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız mutlu olurum. Ben tek tek sadece çıkacağım. Şu kadar gol atmış demek istemiyorum. İstatistikleri zaten görüyorsunuz ekranda. Zaten de yoruldum, açık konuşmak gerekirse. Biraz da başım ağrıdı. Kaç saattir bu videonun başındayım. Evet, videomuz burada sonuna geldik efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmuşsunuzdur ve yorum yapmışsınızdır diyorum. Çok büyük bir emek var şu an. Size kolay gibi gözüküyor ama gerçekten de bir takımı üst lige çıkartmak epey bir süre alıyor. Bunun için de bayağı bir uğraştım. Bu yüzden videoya like atmanızı, kanala abone olmanızı ve yorum bırakmanızı istiyorum. Bu üçünü yaparsanız hem de memnun etmiş olursunuz hem de motive etmiş olursunuz. Emeğimin karşılığında almış olurum efendim.
Çok uzun sürdü, dediğim gibi başım ağrıdı zaten. Saatlerdir başındayım, bu videoyu size aktarmak için uğraştım. Zaten videoyu çekmek kaç saatimi aldı. Bir de bunu editleyip montajlayıp sunacağım, yükleyeceğim. O da belli bir saat alacak. Yani epey bir saat sonucunda en azından hedefimizi başarmış olarak bitiriyoruz videoyu efendim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın. Bay bay.